Como te lo cuento, con Aldo Méndez. ¡Baila, Luna, baila! Había una vez una cucaracha guapa, guapa, guapísima. Limpia, limpia, limpísima. Mona, mona, monísima. La cucaracha se llamaba Martina y se pasaba el día barriendo, fregando, limpiando. Coloca arriba, coloca abajo, coloca aquí. Un día, la cucarachita estaba barriendo el jardín de su casa, vio algo que brillaba a lo lejos, se acercó y encontró una moneda. La cucarachita pensó, ¿soy rica? ¿Qué me compro, qué me compro, qué me compro? Ya sé, me compraré un perfume. Se fue al mercado, se compró un perfume, llegó a su casa, se duchó, se vistió, se puso un vestido rojo, un cinturón naranja, unos pendientes azules, un turbante morado. Se rizó las pestañas, se pintó los cachetes, se pintó los labios y se perfumó. Y guapa, guapa, guapísima, limpia, limpia, limpísima, maquillada, maquilladísima, perfumada, perfumadísima, la cucarachita Martina se sentó en el portal. Abanicándose estaba la cucarachita Martina cuando pasó un perro. Cucarachita Martina, qué guapa estás. Como no soy bonita, te lo agradezco más. ¿Te quieres casar conmigo? ¿Qué haces de noche? Y el perro le dijo, ¡hou, hou! ¡Ay, no! ¡Que me asustarás! Y siguió, siguió en su espera. Al rato pasó un gato. Cucarachita Martina, qué guapa estás. Como no soy bonita, te lo agradezco más. ¿Te quieres casar conmigo? ¿Qué haces de noche? Y el gato le dijo, ¡miau! ¡Ay, gato! ¡Quita, quita, qué feo tú maullas! ¡No, no, no! ¡Que me asustarás! Y así pasaron otro gato, otro perro, un cerdo, un borrico, y nadie convenció a la cucarachita que cuando estaba a punto de llorar, lo vio venir. Era el ratón Pérez. El ratón Pérez venía guapo, guapo, guapísimo, y cuando vio a la cucarachita Martina, pues no le salían las palabras. Cucarachita Martina, qué guapa que estás. Como no soy bonita, te lo agradezco más. ¿Te quieres casar conmigo? ¿Qué haces de noche? Y el ratoncito le dijo, dormir y callar, callar y soñar. Ay, qué bonito, dijo la cucarachita, se levantó de su sillón y que se hicieron novios. Una semana más tarde se casaron y se fueron a vivir a la casa de la cucarachita Martina, que un buen día estaba preparando la comida preferida de su maridito, sopa de cebollas. En ese momento se acordó que necesitaba algo en el mercado y le dijo, maridito Pérez, cuida de la olla para que no se pegue la cebolla. La cucarachita se fue, el ratón se quedó y el caldo de la sopa empezó a hervir y burbujear, burbujear y hervir, hervir y burbujear, burbujear y hervir. El ratoncito sintió el olor, se fue corriendo a la cocina, revolvió, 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 intentó agarrar un trocito de cebolla doradito, doradito, perdió el equilibrio y se cayó al caldo caliente. El ratoncito gritaba, auxilio, auxilio, pero nadie lo escuchaba. Al rato, llegó la pobre cucarachita. Buscó a su maridito por todas partes, no lo encontró y pensó, pues anda, en lo que llega, me tomo un plato de caldo. La cucarachita se acercó a la cacerola y allí vio a su pobre maridito. Apartó la cacerola del fuego que apenas ya quedaba. Intentó sacarlo con una patita, otra patita, pero no lo logró. La pobre cucarachita estaba tan triste que se sentó en el portal, llora que te llora y suspira que te suspira. En eso pasó volando el pajarito que le dijo, cucarachita Martina, ¿por qué lloras? Porque el ratón Pérez se cayó en la olla por la golosina de la cebolla. Pues yo que soy pajarito, me corto el pico. Y volando, volando, el pajarito se encontró con la paloma. Y la paloma le dijo, pajarito, ¿qué has hecho con tu pico? Es que el ratón Pérez se cayó en la olla por la golosina de una cebolla. Y la cucarachita suspira y llora, pues yo que soy paloma, me corto la cola. Y sin cola, la paloma bajó a la fuente a beber agua. Y cuando la fuente vio a la paloma sin cola, le dijo, paloma, ¿qué has hecho con tu cola? Ay, que es que el pajarito se cortó el pico porque el ratón Pérez se cayó en la olla por la golosina de una cebolla y la cucarachita suspira y llora. Pues yo que soy la fuente, me quedo sin agua corriente. Al rato, llegó Mariquita, la criada de la reina. Agua no había. Mariquita soltó su jarra, se puso en jarras y le dijo, fuente, ¿qué has hecho con el agua de tu corriente? Y la fuente soltando un mínimo hilito de agua le dijo,
Ay, Mariquita, lo que ha pasado, que es que la paloma se cortó la cola porque el pajarito se cortó el pico, porque el ratón Pérez se cayó en la olla por la golosina de una cebolla y la cucarachita suspira y llora. Pues yo dijo, Mariquita, rompo mi jarrita. Y sacataplá, chimpum, rompió la jarra. Cuando Mariquita llegó a palacio sin jarra y sin agua, la reina le dijo, Mariquita, tonta, ¿qué has hecho con la jarra? Ay, su majestad, perdóneme, pero es que la fuente se quedó sin agua porque la paloma se cortó la cola, porque el pajarito se cortó el pico, porque el ratón Pérez se cayó en la olla por la golosina de una cebolla y la cucarachita suspira y llora. Pues yo que soy la reina, me quito mi vestido rojo y me pongo de luto. Y cuando el rey vio a su esposa vestida de luto con todo y con mantilla, le preguntó, cariño, ¿por qué te has vestido de negro? ¿Por qué te has vestido de luto? Porque Mariquita rompió la jarra, porque la fuente se quedó sin agua, porque la paloma se cortó la cola, porque el pajarito se cortó el pico, porque el ratón Pérez se cayó en la olla por la golosina de una cebolla y la cucarachita suspira y llora. Pues yo que soy el rey, me quito la corona y echo a correr. Y el rey corrió, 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 corrió hasta casa del médico de palacio, agarró al médico por una mano y se fueron corriendo juntos el rey, el médico, la reina, Mariquita. Detrás iban volando la paloma y el pajarito, llegaron y entre todos, que sacaron al ratón de la cacerola. Lo limpiaron, lo curaron, lo vendaron. El médico le recetó 2 caramelos de chocolate, 1 helado de fresa y 1 jarabe de espinacas. El ratoncito se tomó todo aquello y estornudó porque tenía un trocito de cebolla en la nariz. Y con el esfuerzo del estornudo, que se le fue un pedete. Y la cucarachita Martina, viendo que su maridito estaba vivo, se acercó. Le dio un besito suave en el cachete. Se fue corriendo a la cocina, agarró una cacerola, le puso agua templada, harina de hacer bizcochos, mezcló, mezcló y preparó un pegamento mágico que hacían las abuelas y que se llama engrudo. Y con el engrudo pegó el pico del pajarito, la cola a la paloma, la jarra a Mariquita. La reina se puso un vestido rojo con flores violetas, moradas y amarillas. El rey se puso la corona. El médico fue a ver otro paciente y la vieja fuente volvió a tener agua corriente. Y este cuento entró por un caminito plateado y salió por otro dorado. Colorín colorado. ¿Cómo te lo cuento? Con Aldo Méndez.